Nagaland legislative assembly में एक एमएलए ने शैतान पूजा पर रोक लगाने का कानून प्रपोज किया है। Te bi ami khan laga state karne ami khan pratna te yaad rakhibo. Hosa ase na misa ase kobo napare, kile koile kotha ulai hi ase, particular etu jaga te jai kene dikha toh kun bi nai. Ena Ishwar ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sab bi Ishwar laga morom te bhal ase. Aji bishi ekta important topic, junta ami khan laga Nagaland te ami khan saise koile bishi enaka charcha aru ekta controversy laga topic toh hoi kene jai kene ase. Etu saise koile satanic worship. Etia ami khan, apni khan ke moi video shuru nakura age te hi request kuribole mon thaka toh apni khan shuru pra loi kene last tak sai dibi. Etu ene moi ekta topic uthaise, enaka enaka hoi ase koi kene ne etu controversy etu apni khan laga majo te uthabo etu karne nohoi. Hoile bi etu laga piche te reason khan aru etu laga motive khan toh olop aru etu pra loi kene ami khan kenaka Ishwar te toh aru bi strong hoi kene bari bole paribo etu laga upor te ase. Aru etu ami khan mostly saise koile toh etu toh bura buri nohoise koile bacha khan nohoi, bacha khan bi ase hoile bi ekta certain age, aru specially ami khan most focused age ami khan saise koile toh etu toh adults khan, jenaka moi laga age khan nishina teenager khan ke etu pra toh bishi enaka influence kuri kene ase. Aru etu toh kenaka influence kuri koise koile toh khul dikhibo karne. Etia ami khan Nagaland te satanic worshipper enaka ulai ase, etu laga upor te concern ase koi kene etu toh sidda legislative assembly pra hi ekjon minister, tai laga naam toh moi najane, hoile bi enaka kotha toh ulaise koise, tate pra media te bishi enaka viral hoise. Etu ekla nohoi kene mainland India phale ami khan saise koile bi NDTV khan laga reporter khan pra bi etu laga upor te kotha toh enaka ula toh ami khan dikhibole pare. Aru etu ekla nohoi kene ami khan bishi prominent etu news article likha khan saise koile tai khan pra bi etu laga upor te toh bishi enaka articles khan toh ami khan chapa laga aru likha laga toh etu dikhibole pare. Etia ami khan satanic worshipper saise koile toh satanic church particular aru satanic Bible etu khan ami khan karne new nohoi. Yadi apni khan etu channel ke poila pra sai ase aru apni khan regular viewer, subscriber ase koile toh etu laga upor te moi bishi kotha khan toh kuri kene ase. Aru etu ekla nohoi kene testimonies khan bi satanic worshipper khan laga moi share kuri kene ase, jun nijor bi ekta satanic church laga toh founder thakise. Etia moi saise koile, ami khan saise koile toh etu mostly ami khan western countries te, specially America te ami khan etu dikhibole pare, hoile bi Nagaland te enaka hua toh ekta asorit, kile koile being a Christian state enaka toh ketia bi huni sa nai. Hoile bi etia toh etu satanic worshippers khan ulaise koi kene enaka kotha toh ulai ase. Etia satanic worshippers koise koile toh tai khan kun bi religion ke namane, hoile bi tai khan ekta side saise koile toh tai khan toh ki kure koile toh tai khan toh Satan worshipper pra apni khan bujibole parise, Satan ke hi worship toh kure. Etu kile worship kure koise koile toh ekta khul dikhibole bi ase, alag saise koile tai khan logote ekta etu treaty toh ase ki ekta toh promise toh ase ki yadi moi apni ke aradhna, apni ke worship kurise koile toh apni moi ke dunia laga dhon sampatti, fame, famous enaka banai dibo lagibo koi kene ekta contract nishina thake. Ami khan bishi enaka jun bishi etu famous actors, actresses, singers khan bishi enaka janibole pare. Aru apni khan logote naam khan loi kene bi moi bishi share kuri kene ase. Michael Jackson khan koise koile bi, nohoise koile Justin Bieber bi in out, in out kura nishina bi dikhibole pare. Yo Yo Honey Singh, ami khan laga Indian singer, aru bishi enaka naam khan toh ase. Etia ami khan saise koile, etu toh tai khan toh famous hobo karane, tai khan etu dhon sampatti karane nijor laga ekta ki kobo, devil logote, Satan logote ekta treaty toh sign kuri. Etu loi kene tai khan enaka bi koi ki, moi pra moi laga atma toh Satan ke bikai di kene ase, enaka bi koi thake. Hoile bi etu toh misa ase, kile koile nijor laga atma ami khan ketia bi bikabole napare. Muri kene enaka hi jaise koile toh hell toh paka pabole ase. Hoile bi jiban thaka time te hi ami khan Prabhu Jisu ke biswas kurise koile toh ami khan karane salvation ase, kile koile Isor toh judgment kura laga Isor bi ase, hoile bi tai morom laga Isor bi ase. Etu ami khan cross te dikhibole pare. Etia ami khan etu piche laga motive toh ki ase koi kene saise koile toh, etu toh ekta hi reason ase ki Isor logote dur kuri dibole ase. Isor laga presence te jabole dibole mon nai. Aru etu completely Isor ke challenge kura laga ekta groups koi kene bi ami khan janibole pare. Etu khan laga dimag aru etu khan laga mentality saise koile toh completely compressed. ekdam cheptai di kene na, ekdam pressure te thaka nishina, shanti to kote para bi nathakibo. Saise koile ekdam khul, jenaka ami khan drugs loa khan, modu kha khan, biri cigarette kha khan, peace to kitia bi nathakibo, shanti to kitia bi nathakibo. Olop time karne enjoy to kuribo, poisa paise koile jenaka ami khan khushi pai na, hoile bi olop time karne thake. Hoile bi moi laga experience te moi ki kobo, iman gorib family para bi nohoi, hoile bi jetia moi Prabhu Jisu laga morom paise, moi logote eternal peace to ahi kene ase. Etu peace moi logote para to kun bi lobole napare. Etu moi poisa para bi kinibole napare. Moi logote thakise koile bi, nathakise koile matlab bi nai. Hoile bi etu shanti to juntu Prabhu Jisu para pai kene ase, etu eternal ase. Aru etu loi kene apni ke to kitia bi loss to nohobo. Kile koile aji ami khan dunia te saise koile manu khan kile iman ulta pulta kam to kore. Kunba drugs etu khabo, kunba etu jhagara kuribo, chor kuribo, alag alag kisim laga etu jiman bi sinful acts khan to ase, etu khan kile kore koile to shanti nai na, etu karane poisa kamaile hi shanti hobo na ki koi kene bi. Aru etu topic laga upor te bishi well known, famous personalities khan para bi kotha to rakhi kene ase. Aru tai khan koa bi thiki ase, Satan worshippers ekta phale, aru nijor ami khan laga Nagaland te juntu corruption laga upor te kotha kuri ase, etu bi saise koile to ek phale ase na. Hoile bi particular etu ekta ki kobo, belief laga upor te, biswas laga upor te, ekta faith laga upor te hi moi etu topic to loi kene ase. Moi etu political side nohole state laga side te najabo. To etu completely manu laga dimag saise koile to tai khan to shanti to kote para bi napabo de. Etu hi reason to loi kene to etu Satan worshippers khan manu khan ke influence kuribo, tai khan ke follow kura khan bi same ase. Kile koile jiman bi Prabhu Jisu ke pai kene tai khan repent kuri kene etu rasta para to wapas ahi kene ami khan dikhi bole pare, tai khan laga testimonies khan hunise koile ami khan jani bole pare. Jetia tai khan Prabhu Jisu ke log pai, tai khan suku pani rukhi bole napare. Kile koile tai khan zindagi bhar to heartbroken enaka face kuri kene thake. Hoile bi jetia tai khan Prabhu Jisu ke biswas kore, tai khan laga jivan to complete change hoi kene tai khan etu ki kobo, dunia logote ketia bi bhoi nakhai. Aru tai khan laga gawai, tai khan laga testimony khan to enaka bishi viral hoi kene bishi manu laga life to change kura to dikhi kene ase. Etu group ekta direct challenge Ishwar ke kura laga group to ase. Kile koile ami khan saise koile alag religion khan bi kote na kote ami khan jani kene ase, devil worship hi kore, satanic worshippers, etu Ishwar ke nohoi, hoile bi etu spirit khan ke hi worship to kore. Hoile bi tai khan to Ishwar ase koi kene hi worship kore, particular Satan ase koi kene ketia bi worship na kore. Tai khan bi andhera te ase, etu alag kotha ase. Hoile bi particular Satan. Etia apni khan ekta focus korise koile to church ase, etu Ishwar laga ghor koi kene koi thake, hoile bi ami khan hi living ghor, etu living church to ami khan laga body ase, ami khan hi ase, etu pathor laga ghor to ene ami khan fellowship enaka milai kene kuri bole ase. To etu bi ami khan saise koile to Ishwar laga ghor ekta church, aru ifale ami khan saise koile to satanic church. Etia Bible kobo, ifale to satanic Bible kobo. Enaka kuri kene sab te bi enaka satanic, matlab Ishwar laga aru ifale satanic, enaka naam to thik thik kuri kene ase. Ete apni khan focus kura to, suppose etu Quran ase, ete satanic Quran koi kene koa nai. Ete mosque ase koile to satanic mosque enaka koa nohoi de. Church, satanic church, Bible, satanic Bible. To tate apni khan buji bole pare. Aru alag ami khan saise koile to jote cross ami khan dikhi bole pare. Cross main Christianity laga foundation ase de. Tate ami khan Prabhu Jisu pra muri kene zinda hua laga aru tai laga eternal love to ami khan tate dikhi bole pare. Jun loi kene humanity to salvation pai kene ase. Hoile bi etu ke challenge kuribo karane etia ami khan saise koile satanic worshippers khan laga cross to ulta thakibo tai khan laga churches te. To etu khan sab loi kene ami khan bhoi khabo nohoi, hoile bi ami khan laga state karane ami khan pratna te yaad rakhibo. Hosa ase na misa ase kobo napare, kile koile kotha ulai hi ase, particular etu jaga te jai kene dikha to kun bi nai, enaka ase koi kene, aru naam khan bi enaka reveal to kura nai. Hoile bi ami khan etu kotha huni kene to bishi pratna te homoi to etu spend kuri bole lage, kile koile ami khan already saise koile biswasi manu khan Isor laga morom pra to bishi dur hoi kene ase, aru etu ke side ke rakhi kene sida sidi aru Satan ke worship kura to etu to aru kiman dangor etu golti te aru hell te ja laga etu kam to hoi kene jai ase, bishi ekta mon dukh la kotha to ase. To etu ene kotha to ula nai hola. Etu karane moi laga request apni khan sab logot etu ase, Isor laga vachan puribi, Bible saise koile etu easy pra to pa laga book to nohoi, hoile bi bishi biswasi manu khan pra nijor laga khun toh phekai kene ase. Toh apni khan Isor laga bachan puribi, Isor laga morom te focus kuribi, kile koile hosa laga shanti, aram toh khali Prabhu Jisu te hi pabole pare. Moi Christianity family te jonom hua laga nohoi, Christian family te jonom hua nohoi. Hoile bi non-believer laga family pra hi ase. Aru moi pra Prabhu Jisu laga morom toh face kuri kene ase, etu karne moi bishi phutani toh khali Prabhu Jisu laga naam te hi kuri, kile koile tai guarantee dibole para laga Isor toh ase. Etu karne apni khan sob bi Isor laga morom te thakibi, aru ami khan laga state karne, Christian state karne pratna te yaad rakhi dibi. Aru bishi kotha khan toh ase, jun khan biya bi ase, aru ifale saise koile bishi kotha khan ase, bhal bi ase. Hoile bi ami khan main main kotha loi kene etia toh bishi ami khan laga state te bi biya biya kotha khan enaka ulai kene jai ase. Among the tribes also, among the believers also, saise koile bishi mon bikhai. Toh bishi pratna laga etu kura laga homoi toh ahi kene ase. Toh ami khan Saitan ke Prabhu Jisu laga naam te ami khan jitibole lage, aru Saitan laga matha toh jenaka Prabhu Jisu pra krus te chepai kene ase, enaka hi ami khan tai laga naam loi kene Saitan laga matha bi chepabole lage. Aru ami khan ketia bi Saitan ke bhoi khabole kam nai, kile koile Saitan pra dangor toh Prabhu Jisu ase. Etu khan sob kotha loi kene bhoi khabi koi kene etu video banabi nohoi, hoile bi Isor toh jinda Isor ase, aru tai chari kene kun bi Isor nai, aru tai ke hi worship kuribole lage, alag kun bi nai koi kene etu video pra etu hi kobole mon ase. Apni khan sob bi Isor laga morom te thakibi. Etu video laga upor te apni khan ki bhabna kure etu bi apni khan share kuribole pare. Etia ami khan next video te hi log kuribo. Isor apni khan sob ke bi asis kuribi, sob ke bi Jai Masih.